La marumbungan lan mai te babanganna Sangkala, tasiki ma'tannung bone-bone lan mai te babanganna Kamarintinan. Dadi lako salu rara salu buku ke sadiami lan, ko ma'din napatingkami lan mai to. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkirian sangtekarana Bapak Arya Kumamena, rampo metanda mali' tu membanua tu kaboro' lako ambe' Pongurumbe. Jadi nasang mo tu salu rara salu buku tu la pasangka kirana la parokona mete wa nasangka la tadi mete Bapak Kamarintinan. Dibindon-bindon di tondoko. Kumaluntu te pangaleon. Dibindon-bindon ra duka tang kumaluntu raya duka. Ke napakaluntu inde dao lalong, inde dao sarapang situran dadi. Inang senga' ke to senga', inang lain ke to lain. Inang timpon di nene'na ra'dan kurang to dolona. Tang nabila nasuka tau ra'dan nasiosso'i nasituran-turananni. Koe mane bawanganmi lambi', mane bintengmi ratui, pasingki'mi tirangkukki. Mane benaammi leang mane to pasiruammi. Untiro te diong bentuanginan te diong katetenan ma'aluk. Minang aluk namo ia sangka aturan to dolona. Koe tang tatiro di kadona tang tabai kamanangka. Inde dao lalong soso inde dao sarapang situran dadi. Bati'na lino, salliranna tu pangleon tanda pila, talindukan pila mapatu, pila sanda, sisa. Genta maluna pande londong lau, pong tulang lili sanganna, marrang lagi pa'turungko tengkalo. Antara ma'tukku rokko lambe sulu simalu-maluku, ma'kotong sisilarai. Anna bangun dio mai unnalatan parapa'na, sola kombong sibatunna. Apa boka-boka bola kombong kadu bang la siumpu'mo. Tangka ridi-ridi sammo. La malemo sitirombongna, la malemo sipemangka tirombongna. Malemo ma'banua misa' ma'tondok to kupila. Baru wali sandiko ditaruntu salian. Hei, batang rambu rampe. Kumbakang di bawah baru semua salama. Batu mengkaratu matingku, batu mengpakaraingku. Tangalatu mengkawe kona tangla bambang kairira. Tangalatu mengkaramo la bambang ampu mepamo. Tondok untammu bulan tasak dio mangapi'na tana. Disioko nenne' lempan. Ditimba tontong ponno. Tondokna Paranse Sibulainanna Lukas Papare, tondokna Martin Kundei. Halo. Foto dulu, foto dulu situ. Foto dulu sebentar. Ya, satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Satu, dua. Oke, sudah. Kasih. Umbainan kanden kallang inde sorongan sipu, inde sorongan tole. Anna sorongan sipu ia malanga lembang, sorongan tole ia uassi dodo lontara. Tirampa-rampa ulu tangngana to ma'pandali bolo. Ia dukamo digente' anakna Tambun Mali. Ke denni kasirimpunan lalu tondok lepantan, ke denni kasipulung-pulungan lalu buntingna pandan matarik allo. Kumua den siupa' dipoupa', paraya dipoparaya. Anna tontong sitamata sikitara'na sigidang minanganta. Tang la sipairisan angin membuntunna, tang la sipasimbuan darinding mentanitena. Tontong sipadiong-diong isinna pala' bintin, sipalan seponna kalipakkan. Ke bendanni kakian buntu, ke binandanni sangka' to matua. Oke, terima kasih. Sip, sip. Teman-temanku Bung Riel, na inde pamida protokol sangattu, ya. Iyo, siulu'ku Bung Riel Batto, na inde pamida protokol sangattu. Charles Ramba, terima kasih. Oke, oke. Halo, halo, satu. Tontong kan mega tabe' langan te to manda' bala ria tannun barung-barung datu na garuga mulembang lantang karambuan tau boyo. To kumua tongkon mikira apa masalah nasang ria tannun mapakata mate na makatongkonan talan te batu nalo lan te kulla to marasan. Upu'mo surangan sibu' dio mai mintu' to ma'rapu tallang angganna to mintu' to masang kapalangngo mintu' to sanglembo kaluku. Nakua kadanna to ma'rapu tallang, bisaranna to masang kapalangngo mintu' anakna tampakayang bungsunna kondo tarapang inde dao ambe' inde dao ma'dali to kumua. Inde mani surangan sibu', surangan tole ondong raka te mai taruan sappa dipomalangan. Tang nalambi'ki mani petamammi dio mai mintu' to ma'rapu tallang, tang nadite'ki mani pelatek sanna mawalele dio mai mintu' to masang kapalangngo. Narannamiki madio bating, nabiringmiki malloi naya. Surangan sibu', surangan tole tang tandai palisunna bala rinampa tang misseng tuding kalua'na marantean tu. Langngan tang diangkai endek tang ditungkananna palangngan duka te mati katang malampiran kendek duka te mati katang maupun. Apa katongkonan kamarintinammi pa'ina langka kalua'mi lan te batunna allo lan te kulla to marasan. Kitimang ma'tallo tang boka, kirande ma'muruan tang tiseno pakabanna, kitimang ma'muruan salampa tisirande ma'ao tang kelesoan. Pakabanna langngan kipa'tedong saratu. Belanna susi muana'na nene' temo passalinanna Toraya tang la ditumbiringi tang la ditumpui sambu'u. Belanna ada' ri tadi tandai belanna sangka' ri tadi pelele. Kita dikenal karena tradisi kita, kita dihargai karena budaya kita. Walau duka cita yang mendalam menimpa rumpun keluarga, namun mereka tak hentinya menyuguhkan irisan pinang, lembaran sirih dan putihnya kapur sebagai tanda kekeluargaan dan persaudaraan di lembah duka yang mendalam ini. We are famous because of our tradition, respecting for our culture and even from the sickness of the family, but there is peace of the hands, the sickness of the land and the life, and the son of the father, which is in this valley of the sorrow. Dari sampo lapangan, dari Bolu. Halo. Oke. Kenapa bisa begitu? Oke, baik. Bagaimana kabar ibu-ibu? Oh, kabar baik. Oke, aman. Kabarnya baik-baik saja. Oke semua. Amin. Halo. Cantik. Ya. Halo. Oke, bagaimana kabar? Baik. Oke, lagi lapar. Biasa. Oke, sudah lapar. Oke, sebentar lagi kita makan. Oke, halo Be, bagaimana kabar Be? Mantap. Oke, baik. Bapakku, di mana kah? Ini kami. Baik, tuntungan kami tu te rupa bali sangkal, simanjong te rupa bali tang dipenanda bisara. Lako kamu mintu' langi' nawangku, makalimana lako kamu mintu' kaboro' makaraeng, mintu' langi' tongkammi, tu dikasiri' datu makarummi, tu dikabangnga tondon turunammi. To kumua tabe' tabaran rampa'mo talinga duanta, simanta palidan maya-mayamo. Tu suling pa'peranginta kilangan kambe santun sanga padatunta, kidaung kuali di bulan pa'gantian makaraengta, sitetena. Inde siulang bannangna inde katongkonanta lan te patunna allo lan te kulla' to marassan. Ia tu rombongan ma'pellima la tientan la tasuk mai te ba'bana sangka', la tasuk mai te ba'bana kaparintinan. Ia tu rombonganna ma'pellima la ma'rombongan dio mai te ba'bana sangka', la tasiki matan umbone-bone dio mai te ba'bana kaparintinan. Iamotu katongkonan kaparintinanna Bapak Gusti Banua Sura, Andulan, rampo metanda mali' tu mempatuborona, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'tokonan laki, rampo metanda mali' tu mempatuborona lako Bapak Amila, Pak Amila. Katongkonan kamarintinanna Batu Sangkederan Sangtiakarana Bapak Ema Banua Sura Andulan. Live ya? Iya. Tu katongkonan kamarintinanna Batu Sangkederan Sangtiakarana keluarga besar Banua Sura. To Bau Banga Kombong Andulan. Ia nasang te tu salu rara salu bukutu la pasakka kinanna la ma'rombongan dio mai te ba'bana kamarintinan. Kutolepi bungana iamotu katongkonan kamarintinanna Bapak Gusti Banua Sura Andulan, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'tokonan laki, rampo metanda mali' tu mempatuborona lako Bapak Namila, Bapak Mila, na katongkonan kamarintinanna Batu Sangkederan Sangtiakarana Bapak Ema Banua Sura Andulan, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'tokonan laki, rampo metanda mali' tu mempatuborona lako Bapak Mila, na katongkonan kamarintinanna Bapak Esti Banua Sura Andulan, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'tokonan laki, rampo metanda mali' tu mempatuborona lako Bapak Pak Mila, na katongkonan kamarintinanna Batu Sangkederan Sangtiakarana Bapak Citra dio mai Timika, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'tokonan laki, rampo metanda mali' tu mempatuborona, tutun kaboro' lako Bapak Mila, na Sangkederan Sangtiakarana Ne' Deki Andulan, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'tokonan laki, rampo metanda mali' tu mempatuborona, tutun kaboro' lako Pak Mila, na Sangkederan Sangtiakarana. Ini saya punya keluarga semua di atas sini. Kepi. Ini dengan sebelah. Dio mai Merauke, Kepi, dio mai Merauke. Oke, guys. Rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'tokonan laki, rampo Udah siap mereka penonton. Tutun mempatuborona, tutun kaboro' lako Pak Mila, na Sangkederan Sangtiakarana Bapak Yosua. Na Sangkederan Sangtiakarana Batu Sangkederan Sangtiakarana Ne' Excel Buntu Sirring. Rampo metanda mali' tu mempatuborona, tutun kaboro' lako Bapak Mila, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'tokonan laki. Na Sangkederan Sangtiakarana Ne' Kalairin, Kalairin. To Bau Andulan, rampo metanda mali' tu mempatuborona, tutun kaboro' lako Bapak Mila, na Sangkederan Sangtiakarana Kabar baik. Bapak Ransil. To Bau Andulan, rampo metanda mali' tu mempatuborona, tutun kaboro' lako Bapak Mila, na Sangkederan Sangtiakarana Bapak Kalairin. To Bauan Dulan rampo metanda mali' tu membatuana lako Pak Mila, na sangkirian sangtengkaranna Bapak Nora. To Bauan Dulan rampo metanda mali' tu membatuana tuntun kaboro' lako Pak Mila, na sangkirian sangtengkaranna Bapak Dipa. Kombong Andulan rampo metanda mali' tu membatuana lako Pak Mila, na sangkirian sangtengkaranna Bapak Asean Yustin, Batu Yustin. Nanna Andulan rampo metanda mali' tu membatuana tuntun kaboro' lako Pak Mila. Na sangkirian sangtengkaranna Bapak Anto, Bapak Anto To Bau Andulan, na sangkirian sangtengkaranna Bapak Attung, Bapak Untung, Bapak Untung, Bapak Untung, Bapak Untung, Mate Andulan, na katongkonan kamaritinanna Nenek Yeye, Nek Yaya, Nek Yaya, Mate Andulan, na sangkirian sangtengkaranna Bapak Yonas Batu Mita, Kombong Andulan, na sangkirian sangtengkaranna Nek Aprina, Aprina Kombong Andulan, na sangkirian sangtengkaranna Pung Indah. Halo. Halo. Oke, baik. Oke, na sangkirian sangtengkaranna ba'tu katongkonan kamaritinanna Pung Ina Kasiaran. Kasiarakan. Na sangkirian sangtengkaranna Pung Dedi. Halo. Halo. Halo juga. Halo guys. Kita makan apa? Makan acar. Makan apa sekarang, guys? Berhandap. Mantap acarnya. Bagi dong acarnya. Bapak Wendy, Kombong Bang Andulan, na sangkirian sangtengkaranna Bapak Deni, Kombong Bang Andulan, na sangkirian sangtengkaranna ba'tu katongkonan kamaritinanna Bapak. Na sangkirian sangtengkaranna ba'tu katongkonan kamaritinanna Bapak Menteo, To Bau Andulan, na sangkirian sangtengkaranna Nek Eta, Nek Ata, To Bau Andulan, na sangkirian sangtengkaranna Nek Putri. Bang Andulan, mintu'na to, mintu'na to, Pak Mila. Katongkonan kamaritinanna ba'tu sangkirian sangtengkaranna Mama. Mama Kira, Mama Papua yang timur, Bae si Salama to. Desi Mate, na katongkonan kamaritinanna Bapak Benesia, Benesia, Banua Rolando, na katongkonan kamaritinanna ba'tu sangkirian sangtengkaranna Kuasir Papua, na katongkonan kamaritinanna Nek Maliki, To Lele Hindi, na sangkirian sangtengkaranna Nek Virgo, Virgi, Pak Talukan, na katongkonan kamaritinanna. Mantap. Papa Tubuan, na katongkonan kamaritinanna Nek Virgi, Papa Tubuan, na katongkonan kamaritinanna Bapak Tisa, Bape, na katongkonan kamaritinanna Bapak Tista, Dumaina Bire, na sangkirian sangtengkaranna Bapak Wandri, Bape. Na katongkonan kamaritinanna ba'tu sangkirian sangtengkaranna Bapak Rapel, Bule Timika, na katongkonan kamaritinanna Bapak Kember, Bapak Kember, Bangatoa, na sangkirian sangtengkaranna Bapak Bidel, Lawa Rantepao, na katongkonan kamaritinanna Bapak Nova, jomai Papua, La katongkonan kamaritinanna Bapak Sari. Bubatu Toke, na katongkonan kamaritinanna Ne' Maliki Tolemo, na katongkonan kamaritinanna Ne' Dian Ambulan Batu Koro, na katongkonan kamaritinanna Pong Sera to Bau, mintu'na to rampo nasang metanda mali' tu mepatuna tu kaboro' nasang lako bapa'na Mina. Na katongkonan kamaritinanna ba'tu sangkirian sangtingkaran Ne' Excel. Buntu Sirringi, Pa'wai Mata, Pa'wai Mata. Na katongkonan kamaritinanna ba'tu sangkirian sangtingkaranna Ne' Jeki Aldulan. Rampo marinna tedong tutu ma'tongkonan laki, Pa'wai Mata. Jadi nasang mate salu rara, salu buku tu rampo tongkon to marintin tutun ma'pandali bolong. Jadi kirenni sanga madatunta pa'gantian makarengta sala kisa'bu ba'tu sala kipokada, saba' ko susi mo passura' mai pos, iamo kipokada. Jadi ianna den tang sipatu tana', tang sidundu katonan, tabe' tamane tapasipatu tana', tapasidundu katonan ni inde meja protokol. Na katongkonan kamarintinanna ba'tu sangkirian sangtingkaranna Pa' Dilan to Bau, na katongkonan kamarintinanna Ne' Dilan to Bau, na katongkonan kamarintinanna Pa' Gian to Bau, na sangkirian sangtingkaranna Pa' Tisa Bate, na katongkonan kamarintinanna Pa' Sera to Bau, na katongkonan kamarintinanna Pa' Kinan Bate, na katongkonan kamarintinanna Ne' Pina. Na katongkonan kamarintinanna Ne' Oi Nabire, na sangkirian sangtingkaranna Mama Noel Gayang Andulan, na katongkonan kamarintinanna Yan Yamri Gayang Andulan, na sangkirian sangtingkaranna Ne' Yaye Bate Andulan, na katongkonan kamarintinanna Ne' Vino Batu Abi Bate Andulan, na sangkirian sangtingkaranna Mama Nelsa Bate Andulan, na sangkirian sangtingkaranna Bapak Nior Semba, na sangkirian sangtingkaranna Pong Ippan Buntu, na sangkirian sangtingkaranna Bapak Rehan Nabire, na sangkirian sangtingkaranna Wilga Paniki, na sangkirian sangtingkaranna Mama Sira lao mai Bolu, mintu'na to rampo nasang metanda mali' tutu mempatuna tutun kaboro' nasang lako bapa'na Mila. Kutolepi mintu'na to rampo metanda mali' tutu mempatuna lako bapa'na Mila. Na sangkirian sangtingkaranna ba'tu katongkonan kamarintinanna Ne' Geral Palawa, rampo metanda mali' tutu mempatuna lako Bapak Mila. Na sangkirian sangtingkaranna ba'tu katongkonan kamarintinanna Bapak Juan Balikpapan, rampo metanda mali' tutu mempatuna lako Ma' Mila. Na katongkonan kamarintinanna ba'tu sangkirian sangtingkaranna Pong Tepan, Pong Tepan Wasior, rampo metanda mali' tutu mempatuna tutun kaboro' lako bapa'na Mila. Tabe', alla'na kinarara', sumpakna kinabalusu lako siulu'ku tu 64 DD 1371 UT Innova, na DP 8014 K, DP 1078 KJ. Ke ma'dinni nabero susu kilo napa tilengka yo saba' ko la naola tu mati salu rara salu buku tu mamali' mala sule. Gol! Inang singa keto kalan dolelena. Inang lain ia. Bati' to siosso pidato siturandani. Sae oi, senga' oi, tiumba oi, laen oi. Baka-baka rokaru oi. Tommi lao ri bambami, tommi ke'de' ri pessulunammi ri tondokoro meao. To mamoka ia to dalamen lao misa-misa, mengkailing ia to da'la turun ma'bantala-tala. Ke ia bianna mellao, anna umba seampa'na. Untundan pisang datunna. Untundan pisang karaengna sangana' ampu lembangna e. Susi tola tegena bara', susi guntu' sarrang allo, pale batang sola uran. Kila merra sae bongi untulaka tang sola uranna. Umpanasa tempo karaeng, untumpu tento kain mana', susi tola tegena bara', susi guntu' sarrang allo. Lumingka-mingka to boro unniang to kalelean. Lindang to tanggana-gana. Lumingka dio te lu ba'ba disali-sangka. Lumiling dio te lipu lembang. Ditandi menanda bisa. Ke kutiro-tiroi lako tungka kupatapai mata. Ia taru bulanna. Tomanaraka umboya kuman ia lolo sukan daunena. Tomabangko untandai simpona manuk, umpelamba ubaranna kamuna. Ubaranna tongkonan layuk lolo sukan daunena. Kesuan pa'kalandoan sangka'. Ia to digaraga masuli', ia to dikombong mararang buntu. Dengka suru' tang naola, saraka tang napolambanan to dio matallo matampu'. Tae' nakengko nakanan, tae' natamben kairi. Dio batang dikalena, dio tondon to batangna. Sule napapana lando, malik napapana papa. Tae' nakengko nakanan, tae' natamben kairi. Umba la susi ambana, la pento pa'kaleanna. Lu rikke ke lu sau'. Dibaliang sarungnang, dilili' pallolo datu. Sae umponnoi tondok, tang umbakanan lu ba'ba, tang umbau sambo tarampaka. Sae nasang mote datu, ma'limbungan mo karaeng. Karaengna ba'bana lembang, datunna pentutuan lipu. Ia to dikasiri' datu matampunna, ia to dikamanna tondon turunanna. Bulanna mellao dangle lolo sukan daurena. To langngan dipekutanai sangka', to endek dipa'paile bisara. To dipotinaran guruna talintunna ungkapanni. Tamatumba moi lu lako buntu ke mentangnga talitei. Talimpuru nadoloi angin natonda lu lako. Ma'doloan ke lu lakoi undi ke sulei tau. Untananan tuan rondon ussapanda tu meloni. Tonna lamban dio salu, tonna tu meteran lalan to dio bilang lambe to dio bambu sorea. Dua kana to duri sumpu puru na to sanda lingkona rupami rupa ma'kada. Angga pangaloloanna padang di Timika. Angga taring di kurandanna, angga tangaluk turiangna padang di Papua. To dio padangna nene' mangngannai sangka' sia nene' Francis Modainanna Lukas Mamare, tondokna Martin Inde. Indo duka sanda lingkona rupa duka rupa makaraeng angga pangaloloanna. To untorroi padang di Rantepao. Padang dipopalisunna umbu lan te tondok Lepongan Bulan, dipomaririnna tallo' lan te tikurandanna pandan Matarik Allo. Nanai bennanna pasa'na Lepongan Bulan, nanai tunanna tammuanna pandan Matarik Allo. Padang mai impun nasalo-salo daenan rampan natarik tikurandanni to dolo dipotabunga sia nene' digente' sia patasiki to allo nangina sipanglaban sia nene' langkan barani. Nalindo sanda lindona anna rupa-rupa makaraengna. Angga to tiumba padang di Wasior. Angga to dollo' lan mai te tangngana tondok, lan mai te panglisuanna daenan. Unnola manangngana tondok untete samborindingna te pangaleon, tiumba padang di Bangatua, inde padang di Sa'dan. Nakukua dibungka'mokomi sangbua rinding, dikillanganmokomi sangbarira manangnga. Dao te baru-baru datu, dao te lantang tau la'bi, dao te kansingan to bo'yo. La minai sitiro lindo, minai sipemangka siperupa. Mintu' te buapa'na inde dao ambe', mintu' te sanglalanna, mintu' kalu sangbuanganna, mintu' te kalu sangbuanganna. Ambo yang sering berada lalu kunjungi semua masyarakat. Sisa ini siku, siku itu bilang, jangan berani dulu, dulu sudah murah, sampai kok diberi. Kamu mana ini baru dia. Jadi, 1752 XBK. Kemadi na paringkai sawako lanalo mati sinu talendu. Tambahan rombongan ba'tu sangkereran sangkangkeranna ba'tu katongkonan kamaritinanna Bapak Alan to Dambu. Na katongkonan kamaritinanna ba'tu sangkereran sangkangkeranna Bapak Romi Dome Kendari. Na katongkonan kamaritinanna ba'tu sangkereran sangkangkeranna Ne Darel lao mai Darra'a, mintu'na to, mintu'na to, rampo nasang metanda mali' tu tondon batunna tondon kaboro' lako bapa'na Mira. pintar semua ma'joge'. Bawa bunga, tiga kerbau. Orang dari atas. Dari mana? Dari atas mana? Itu domai ya. Kita kan selalu jalan kaki olahraga toh. Sama istri toh. Halo, bro. Mantap. Dari apa itu? Sangalla TV, guys. Sangalla TV. Oke, baik. Oke, baik. Oke, baik. Mantap. Salam. Salam pemirsa. Oke. Saudaranya. Oke, oke, Sembiring. Sembiring. Ini sepupunya Martin Belopa yang biasa salto-salto. Oke, Martin Belopa le. Wah, mantap. Kembarnya Martin. Iya, kembarnya Martin. Martin. Halo. Apa ini, channel apa ini? Channel TV. Hai. Halo. Silakan, terima kasih. Makan apa, guys? Oke, satenya enak sekali ya. Halo, saya dong. Halo. Oke, mantap. Live kah? Yuk. Oke. Kita cari makan dulu. Apa kan deh? Apa kan deh? Ya, ada juga donasi untuk para penari. Pak. Apa namanya di sini? Tabe' lako kita mintu' langsung-langsung, sola lako ma'kada kita angka mairi, angkanta to rampo tongkon lan te batunna allo, to tasik ma'tan lan te batunna masiang, untongkon loko'na inde tau ambe', umpelondungi kulla' sumulena inde tau ussarapang usurang dadi. Pokokna la sitammuki' urana padang, la silumbaki' lambe', batu buanana lambe', dipalaku mali lako Pak Pendeta Natang Sarapang, na antaki lan pangando, pangando sitammu urana padang. Lako Bapak Pendeta Natang Sarapang, attu sia kesempatan disorong mali lako Bapak Pendeta. Ke tole piki' pamaleso la sitammuki' burana padang lan te batunna allo, la sidumpaki' lelo lambe' batu buanna lame lan te kurra to marassan. Dipalaku mali lako Bapak Pendeta Natang Sarapang na pangandongki' lako dolo tamane sitammu burana padang. Lako mintu'ki' tu ma'joreng totemo, lako potomatuanna, lako posilu'na, tarapa' pasattu, belanna sakka' te la dipassalama'na batang kaleta, ta kurre sumanga'i. Maikomi ta massambayang. Lan te attu kinii umperasai tu diona mamasemi, o Puang. Ullendu'i katongkonan sia kamarintinanna te mati' mintu' rapu, tu bu'tu dio mai ba'tu pira-pira inan lalanna raka te tondok, la salianna raka te tondok. Kisa'bu'i tu sanga madatummi, kurre sumanga'i tu mintu'na to kumua belanna lumingka situru' pa'poraiammi. Dolo la dipatarru', o Puang, napasakkarangkanni te rapu masussa, pa'kamasemi tu la kipasikalama'na batang kaleki. Kikurre sumanga' duka tu iannato, o Puang, kipomatoto'mira massola nasang patarru'i te katuoan, umpakeangga'i, ullendu'i te mintu' sara' diangkaranna lan te inan. O Puang, lako te mati' taummi tu umposarai sia pasakkarangkanni, mamasekomi mipassakke dukai. Makalima'na lako te mintu' rapu masussa tontongkomi passakkei, na tontong matoto' batta untingayoi diona te sara'. La kitarima te pa'kamasemi, o Puang, situang kurrean sumanga', lan sanganna Puangki Puang Yesu, tu kinii duka tontong memmase mati' olo mala'bi'mi. Amin. Oke, kita makan dulu.